Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, teppaja siripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala engka ta'mopa simata nawereng umuru malampe, tubuh majjappa, kesehatan, kesempatan, terlebih-lebih nalamopi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala teppe nennia tau ri lalenna atitta, saba nasabari natopada engka siki hadere ri lalenna ye onrong mabbarakkae. Degaga kattata sangadinna meloki tuntu ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya manenna ro wedding sukkuruki. Engka nengka seddi riwayat, Malaikat Jibril alaihissalam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala turun ke bumi. Disuruh oleh Allah Ta'ala nonno ri linoe untuk makkutana ri olokoloe makkeda sukkuru moga ripancaji Puang Allah Ta'ala. Turunlah Malaikat Jibril alaihissalam. Iyaro olokolo mammulangnge kaminang naruntu, iyanaritu runtu'i seddie tedong, iya engkae cemme ri seddie lempo. Pakkutanani Malaikat Jibril makkeda, "Eh tedong, sukkuru moki ke nafancaji Puang Allah Ta'ala mancaji seddie tedong. Na iyako wita namanyameng pappeneddinta, narekko engkaki cemme ri seddie lempo." Mappebalini iyaro tedongnge makkeda, "Eh Malaikat Jibril, wahai Malaikat Jibril, saya sangat bersyukur diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seekor kerbau. Namoni onrong anyameng-nyamengekku ri seddie lempo, akan tetapi saya sangat bersyukur diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada saya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seekor kelelawar, di mana kelelawar tersebut ketika dia tidur, iyapa namanyameng pappeneddinna narekko lecce biasa iya ajena, lecce diawe ulunna. Makkutoparo femeng lalenna tinrona, narekko teme, iyanaro wae temena nacemme. Pergilah Malaikat Jibril alaihissalam mencari seekor kelelawar. Dena metta tappa runtu'ni Malaikat Jibril alaihissalam, tappa makkutanani makkeda, "Eh panni, wahai kelelawar, apakah engkau bersyukur diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seekor kelelawar?" Narekko temeki, iyanaro wae temeta icemmu. Mappebalini iyaro panningnge makkeda, "Eh, malaikat Jibril, saya sangat bersyukur diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seekor kelelawar. Namuni ri lalenna tinroku, narekko temeka iyanaro wae temeku ricemme, akan tetapi saya sangat bersyukur diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seekor kelelawar daripada saya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seekor ular." Pancaji Allah Subhanahu wa Ta'ala seddi ulati, yang mana ular tersebut tak mampu membedakan yang mana kepala dan yang mana kakinya. Jokkani malaikat Jibril alaihissalam sappa seddi ulati, de nametta runtu'na, tappa makkutanani malaikat Jibril alaihissalam makkeda, "Eh, ulati, sukkuru moki napancaji Puang Allah Ta'ala mancaji seddi ulati. Sedangkan engkau tak mampu membedakan mana kepala dan mana kakimu." Mappebalini iyaro ulati makkeda, "Eh, malaikat Jibril, saya sangat bersyukur diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun de bisa bedakangngi pege ajeku, pege ulukku, akan tetapi sukkuruka napancaji Puang Allah Ta'ala daripada napancajika Puang Allah Ta'ala mancaji seddi rupa tau yang mana orang tersebut mampu membedakan mana kepala dan yang mana kakinya. Bahkan di dalam kepala diciptakan sebuah otak, akan tetapi de sukkuru dipancaji Puang Allah Ta'ala. Dia tidak bersyukur diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seorang manusia." Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal makkeda Nabi, padahal makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran malebbie, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Narekko musukkuruki pappinyamengku, la azidannakum, maka akan kutambah nikmatku kepadamu, wa la in kafartum, narekko massakkani pappinyamengku, inna adzabi lasyadid, sungguhnya azabku amat pedih. Salawat dan salam kita kirimkan kepada sang pemimpin umat, seorang pemimpin yang tidak bergaji, seorang direktur yang tidak berdasi, seorang pengajar yang tidak pernah menginjak, seorang perangkul yang tak pernah memukul. Beliau adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menggulung tikar-tikar kejahiliaan dan membentangkan permadani-permadani keislaman. Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang baik. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya saya diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala liutammima makarimal akhlak, untuk passokkui gau-gau madecengnge, untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang baik. Sininna umma selleng malebbie yang kere masena dari fakalebbi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Narekko iritai perkembangangnge makkukkoe, weddikki mario yarega marennu. Nasaba arja pasengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia amancangenna rupa tauwe. Anu iya napigau tauwe ri saliweng kampong, wedding risaksikan ri lalenna kamara'ta nasaba engkana televisi. Weddikki mabbicara sibawa tau mabelai nasaba engkana HP. Makkutoparo memeng kampong mabelai. Wedding mancaji macawe nasaba engkana kendaraan yang semakin canggih. Iya manenna ro wedding risukkuruki. Akan tetapi, seiring dengan perkembangan tersebut, muncul juga berbagai kemaksiatan yang ujung-ujungnya akan membawa kita kepada bencana. Tentu pada retani televisitta, tentu pada engkalingani radiota, tentu pada ibacani lalenna surat kabara'ta, aga napegau saisanna rupa tauwe. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. De'mannaro mabiasa mompo sesanna bencana, sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas." Telah terjadi kerusakan di darat dan di laut, bima kasabat aydin nas, karena ulah manusia itu sendiri. Muncul sebuah pertanyaan mengatakan bahwa Iyagaro tau pegau dosa, de' napahangi makkeda iya dosae nacacca Puang Allah Ta'ala sibawa surona, bahkan napusangkang agamana. Pappebalinna makkeda, napahang sanapahanna, magi pale napegau'i. Seddi anre gurutta riasengnge Abu Arif Al-Asari mengatakan bahwa penyebab manusia berbuat dosa yaitu ada empat, engka empat sewwa-sewwa degaga ri lalenna atinna. Iyanaritu yang pertama, la ya'taqidu anna Allah yarani fi kulli hin wa makan. Dia tidak meyakini di dalam hatinya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat kita kapanpun dan dimanapun kita berada. De' natenggangi majeppuna Puang Allah Ta'ala, naitaki pega-pega wettu, nennia pegaki pega monro. Tentu pada rifaham makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala, Puang maraja folle, Puang maraja pakkita, Naulle maneng mitai anu engkae ri lalenna linoe. Bahkan mabiasa engkalinga warekkada makkeda, Puang Allahu Ta'ala naitai bere-bere lotongnge, jokka ri ase'na batu lotongnge ri seddie tettang kape. Kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat semut hitam yang berjalan di atas batu hitam, Tentu Puang Allahu Ta'ala naitaki idi rupa tauwe iya pegau sewwa-sewwa ri seddie onrong iya engkae lampunna tessiagai egana wa. Jaji hadirin, narekko yakin makkeda Puang Allahu Ta'ala naitaki pega-pega wettu nennia pegaki pega monro, insya Allah mabelaki tu pole ri dosae. Akan tetapi, narekko de'ni gaga keyakinatta iyaro, itulah penyebab pertama manusia berbuat dosa menurut anre gurutta Abu Arif Al-Asari. Yang kedua, penyebab manusia berbuat dosa, iyanaritu la ya'taqidu annal malakaini haqqun. De' natekkatungngi majeppuna iyaro duae malaeka tongeng. Dia tidak meyakini dalam hatinya bahwa ada dua malaikat yang selalu mengikuti kita. Tentu pada rifaham makkeda, iyaro rupa tauwe, tungke-tungke rupa tau, pasti engka maccoweri malaeka, minimal dua malaeka, iyanaritu malaeka Raqib dan malaeka Atid. Tungke-tungke pangkaukenna rupa tauwe, tungke ada-adanna iyaro rupa tauwe, de' naleppe' pole ri catatanna iyaro duae malaeka. Iyanaro matu catatanna riputarakeng matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkita-kita maneng sininna rupa tauwe, mappammula neneta Adam lettu ri tau paccappurengnge. Bahkan ada sebuah riwayat mengatakan bahwa ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, engka tau malollo jukuna nataro siri nasaba magai. Sungenna tuo, iyaro catatanna mappammula tuona gangka matena jamaneng mammessang. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji narekko yakingngi makkeda tungke-tungke rupa tau, pasti engka maccoweriwi minimal dua malaikat. Insya Allah, mabela tu pole dosae. Akan tetapi, narekko de'ni gaga keyakinatta iyaro, iyanaro penyebab kedua manusia berbuat dosa menurut anre gurutta Abu Arif Al-Asari. Yang ketiga, la ya'taqidu annal mauta haqqun. Dia tidak meyakini di dalam hatinya bahwa kematian merupakan sesuatu yang sangat benar. De' natekkakengngi ri lalenna atinna majeppuna iyaro amatengengnge tongeng. Makkeda Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi, Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tungke-tungke anu makkenyawae pasti narasakang manengngi riasengnge amatengeng. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelas dalam sebuah hadis, dia mengatakan bahwa al-mautu babun kullun nas dakhiluhu. Iyaro amatengnge ibarakengngi seddie babang, kullun nas dakhiluhu. Tungke-tungke rupa tau, setiap manusia dakhiluhu, pasti naola manengngi iyaro seddie babang. Umpung seddi fakkutana makkeda narekko mateki, kegi kira-kira pada jokka? Degaga sangadinna mangolo manengki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu kita malu menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko marotai lanro alewe. Umpamana lagi ri lino. Narekko robbiki umpamana, narekko robbiki umpamana Pak Camat, tentu masiriki mangolo ri alena narekko marotai wajutta. Makkutoparo paimeng ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu masiriki mangolo ri alena narekko marotai lanro alewe. Nasaba iyaro dosae ibarakengngi mancaji seddi tetti bolo ri lalenna atitta, pede mega iyaro dosae ipegau, pede mega toi tetti bolo ri lalenna atitta. Yang keempat, penyebab manusia berbuat dosa, iyanaritu la ya'taqidu anna as-sa'ata haqqun. Dia tidak meyakini di dalam hatinya bahwa hari kiamat merupakan suatu kebenaran. De natekakengngi ri lalenna atinna majeppuna iyaro esso kiamat tongengngi. Sebagai kesimpulan, ada empat penyebab manusia berbuat dosa menurut pangulutta Abu Arif Al-Asari. Iyanaritu yang pertama, la ya'taqidu anna Allah yarani fi kulli hinin wa makan. De natekakengngi majeppuna Puang Allah Ta'ala naitaki pega-pega wettu nennia pega-pega monro. Yang kedua, la ya'taqidu anna al-malakaini haqqun. De natekakengngi majeppuna iyaro duae malaika tongengngi. Yang ketiga, la ya'taqidu anna al-mauta haqqun. De natekakengngi majeppuna iyaro amatengengnge tongengngi. Dan yang keempat, la ya'taqidu anna as-sa'ata haqqun. De natekakengngi majeppuna iyaro esso kiamat tongengngi.